Anglo-Manipuri War 1891 gi Nongchup Lanfam haina khangnariba Laimaton Laimatak amasung Lamangdongda Lanfam yaukhiba Leibak Ningba Thobasing amasung masak maming khanghaudraba Thobasing ikai khumnaba utpagi thoram ama ngase Bisnupurda leiba Kiyamba Ningsing Sanglenda pangthokre. The sentence of Anglo-Manipuri War 1891 amasung Justice Committee on Anglo-Manipuri War 1891 Martyrs and Freedom Fighters of Kangleipak na sinduna pangthokiba thoram aduda Bisnupur District ki ADC T Opendro All Manipur Kanba Imalup Amkil gi President Lorembam Nganbi Laitam Mukta Memorial Committee ki President Professor Laitam Nabachandra Ningthemcha Ningsing Lup ki Advisor KH Sarat Kumar Longjamba Poila Bira Memorial Trust ki President L Ronendro Justice Committee ki Chairman Joy Chandra Kontho Jamna Thoiba Mitunglen Sing oina saruk yakhi Tharamatuda athoba Singi mafamda haikat lekat tambaga loinana athoba singi thawaina ingna chikna mapugi khuyakha lairunaba minute ama tumina leptuna thoni ki tungda athoba singi macha masu singda achamba khudol piduna ikai khumnaba utkhe tharamatuka mari leinana Justice Committee ke Chairman Joy Kumar Konthojamna hai athoba ipa ipu singna chatlamba lambida aikoi su chatpagi matam oire ipa ipu singna thambiramba aikoi gi ngamkhai amate Aikoigi Chatnabi Singh Tuna Thamba Hypase, Nasigi Mirona, Taudaba Yadraba, Amani Haina, Mahakna Makataki. Manipur da su aikoigi MLA singa hairiba people ga tanaraga thapuk thorum singge tohunniga madu tawdabadai ni ngasi Manipur da kam khungchai se miyam gi afambana ama makoi gi national party da yumpam oraga magi party gi instruction gi makada thapuk thorum tawbadagi ngasi di Manipur kam khungchai re maram maduna Manipur gi mihut oibiriba MLA singa makoi matam leiba khibakta ima leiba gi damakta ijati gi damakta khallaga aikoigi Magi party ki interest thado piraga thabuk forum tawsi haibo wakhum do thamjage